Sangti Hidi Press Club Office kimi kangpu lapen rat achatai kewan. Lason se Sangti Hidi ahawar lapen karbi anglong rat aphan isya berta kimi. Bali bothar mate Sangti Hidi ahi thi alongta atumi aru achiklo ni phai inkoiraner kep ani Sangti Hidi Press Club asahem upon tanglo. Ladak lakhaing koira hini saropothara konteni sike parlo bali pothar mate Sangti Hidi along aru achiklo ni phai kre nel kep arni Sangti Press Club asahem in kupon lo bangso mai long aluhia mana pengben kachetong dun lake District Press Club a president ake hai dikanto teron lapen District Press Club working president ake hai Danielson B alang letum chetong dun lo lapen District Press Club a president arideng pensi bangso asahem kimi in kupon tanglo lapen ke damtang arkoya chiklo ni phai kreisi Sangti Hidi Press Club pu Keseng pon bonta bangso Press Club keng pathirji aphan ke mesen asahem kawe deadlang ajoksi non aru achiklo ni phai inkoraner keparni rat atheng no bangke Sangti Hidi Press Club pu amen peklang pon pin lo lapen labangso Sangti Hidi Press Club along karjap hippen ke japon lapen ke klem rapet atum amen lake President Janno Singbe, White President Daniram Rongpi, Secretary Indroni Ronghang, Kerapa Secretary Dhoni Rongphar, Finance Secretary Irian Rongpi, Lapen Kerap Finance Secretary lake version teron, Lapen Office Secretary Hempuinti, Lapen Dhoniram Terang, Lapen Kimi Kechok Japhansi Klempon po, Lapen Labang Solong Lason si latum si isi bangso Press Club patir pi pon pen arja pon po lapen kopi athesi Press Club seng nang kokma ulotang te herangki doan setame epeng wet ke do kalidet ajok birta kirip birta ke pangrum ake siksak dokok anparta bidi sore kacipi pon lapen kisung det ahut kacirap seroiji lapen rada kisung rada akinang ahut apora pengpen kepale dun thekjia phansi bangso Press Club sengpon nangkoklo lapenon kangpu ponasai hem kimi abangke ningkeme pen angke pidun ake hai Prodip Rongpi SGB Sangti Hidi alang li pensi nang pidun iklo lapen kai keta bangso Press Club kacherok tok pen lapen kiun anpen birta ahok pet abirta kepangrum pon jia phansi sengpon lo Laswa Press Club along Achineramen lake Karbi Anglong TV9 News Karbi News Live 24/7 DY 365 News 18 Public TV Karbi Anglong Nipay News 24/7 Karbi Anglong 24/7 News Indian News 24 Karbi Anglong 365 News India lapen laso amayalong arwe ke jang o ajok ong dong abang phuatum nang chitong dun un edet tangte lang ik pon sinang deopani pen nang kilo berta version teron Karbi Anglong 24/7 news so we sedang handa padong video lo lalo kini aruni phai inkoraner kebarni kini rada Sangti Hidi Press Club asai hem kimi nili District Press Club hoy amai pu dan angkang pudung long pot nili ningarong piglo lapan lapang soni ke momuta Sangti Hidi hawar pan isi putkibo manko busi ning khelo lapan nili ceparok lo lalo pini Sangti Hidi Press Club lapang so sahem kimi nangkang pulo nang cetong dun ili tumlong man kedo ili tum District Press Club working president akhai dan nason be ada ku Sangti Hidi Press Club amai ku be sangho lapen tunbang ronghang sangho alang litum hanta nilitum handing cek hepen labang so Press Club asahem kimi kang puji pana chokha support nilitum ning samulo lapen lasupang so Sangti Hidi Press Club reklaim kedam kirang jilangani ada klaim rapet bai tunbang mencenlok klaim rapet to ang hantame kirang jilangani alang litum bong Iklaim kedam rapiat ji phang iklaim kedam ke bisian ji phang dili
Kenku mukrang rasinja arnam hibjit moy Johan sialang itu man hibjume pajir lo lapen ansu se Sangti Hidi Press Club aja kong pangtang nang lapen labang so hawar long kitu anarat tuman imesen atau pajapon lonang ku isi hibjume pajir si hili lamping ton